ningkan isi Kronihang Chingrum Amei kapadopon. Langmeklu LP School kapathu aklam along APSLC kangdang amei kangni. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Ningkan isi Kronihang Chingrum Amei kapaman pon. Phuloni constituency kaparlo Habe Kro arong pathu aklam along Arkoi niphai thomkep arni ingdeng nerkep aningkan isi Kronihang Chingrum Amei paman pon. Mei chengche aphrang kedamtang aningkan Kronihang Chingrum Amei kongchunbang arpu keklem abangphu Karlitang Borsing Kro aphan chikimo asai dengponlo. Lapente chikimo asai dengpon-et aphi puthot Karlitang Borsing Kro akai alamo KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen than pajirni pon. Pini bangso amei along methang hem isi angbong putung putung mate korjun sitame chepangdon pon asai dengpon. Anparta Kronihang aro along akangtui kangtui angdeng satlang ke-undun atum aphan an sitame karcho asai pidopon. Labangso aphi Kronihang aro atum angbong pen rong kechoke mate rong asar kemandun atum aphan an sitame archoponlo. Pini bangso ingdeng sirkep Kronihang Chingrum Amei methang porom puthi anparta methang methang phusar phisar amen chetaram pon pen tirim sitame chingduk pon. Lapente kejutsi pini bangso amei along putung putung angdeng sitame chepangdon ponlo. Bangso ingdeng nerkep Kronihang Chingrum Amei along Kronihang Chingrum Amei ameiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Babbu Kro, rong asar Dorsing Kro, lapente Phelang Kro arong arat, Habe Kro arong arat, Kaibong Kro, Sarthe Kro, Kakoti Kro, lapente kaprek kaprek adim aklong pen Kronihang Nokhum isi angbong atum chetongsi penang ason an chethan chimum pedopon. News report, Sarman Ingti. Konat pensi, konat nangkedoma. Hemsagat nangdolo, konat ne nangdolo, nangthang ma. La adung adung ka chikal bami ola tu pene tum chikho ko bonjo. Mung pena pena tika chihumi dama ko, mung sita ni. O hadang asor do, labang chikal dun bami bami tu. Kronihang. Lasi hala corona ta dokok apot nang itu lagi, kedo ba panghai sia sia tha. Kronihang. Corona do. Mai lagi Kronihang. Ya, hala kelang kelang me chot panghai jai. Putung kechilir. Lapen non dobik ti jadi, itum akorte Sermon Kro, itum aphan lun pen nangpajut pulo. Lasi korte Sermon Kro nahok kedo sita dak wang pachini lo. Pen nang kejuklem. Ala pulun Karbi to nang apa deh ho? Lun tobo Karbi atum anta. Atu narayan. Itu hello ong. Pen chenglok. Non kai kimi along, kitur miau ya atum, pirthe akai along kepachingbal dun pen ason tin amo. Kaibong Kro rong. Kachepate Kaibong Kro rong asar. Jasemet pen soi jang atum aphan isi ahirjume lapen isi abidi kiti pon. Lalu jasemet pen kachingrum pon lama. Lasi ladak abang ke Kronihang kachingrum pon amen pen. Kaibong Kro rong asar bang telo tangte. Kachitan dam. Joseph ko, Simon ko, alun pen arjuno ko, Ajani ko, teman, kachitan ba. Kronihang pen kachirap. Pinang an ke, pinang an akuru tai. Mane ke elok planglo, mane ke ong planglo, mane ke kili. Ason nangplang dolo. Si lahai kadokave la, phusar phisar, loksar phisar, hongsar phisar, pilimu pilisar, lahai rek asar, khei asar, laso ke pangthek je aphansi, pini Kronihang atum. Laso kachingrum amei bang kili ko. Lahai lo lamang. Non ke ingdeng nerkep abang. Ekam non ingdeng nerkep. Laso Kro Chingrum Amei lo, pining vi aning vi sami kilun ekan ason lun kan amalin son dui mas. Itu malom so por doji. Ade Rubina Sofi ahi. Kronihang atum so ji lo mati di. Lasi bang ta. Lasi ke mar atum lo so ko rong. Lasi malom so vi bang ko. Aji throk lo bang ri. Oke, sir. Ni labangso amei along at bang amei tong ito. Non ma ke bang thor pho pen abat tu thai. Pen adon tin pen inut si bang chot. Mane kadokave pen bang arong pen. Bang thor pho pen abat tu. KAAC MAC kilik nangkatibok bom ajok prekjam rat pangri atum ta laso kilik kachepahaiji aphan sai keklem dode sangselo. Lasonsi APHLC atum rong rup dam pen sai rat along patibok dam bomlo. kedamtang Arkoi niphai 29 arni Langmeklu LP School kapathu aklam along Arthenglangso PS, Rongpi Ronghang PS atum chingrumsi mei ingnipon. Laso amei along alohi man pen APHLC meiphu J I Kathar, organizing kongchunbang Kursing Timung, dun kongchunbang Mindar Teron, Women Wing kongchunbang Rita Kramsapi, Kungri Rongpipi, Singhason Constituency APHLC meiphu Deuri Terang, dun meiphu Guniram Ronghang, kongchunbang Babu Tisso lapen Longthom PS arat atum chetodun. Pini dak Langmeklu playground along, polling station along, nelitum APHLC pen mass joining program dolo. Dak rong nerkep arat atum pini APHLC along nangdun laplo. Lapen non nangkedundelang atum erong, inut banghini do tangte halatum anta nangdun-etpo pusi nelitum arjulong. Athema poisa tangka lake thek kali. Itum adet si kachinghon, itum adet si virvedet nangji. Lasi la MOS clause 2.3 lapen 2.9 jasemet ke lapen ason kaprek ta dolang. Lahei akaheno an pavedet nangji pusi nelitum dak labangso Langmeklu area amonit atum an ke lapusonsi seme tanglo pini. Lapen election ahut nelitum la BJP aphan, lapen National Party Congress aphan, heihui nelitum aphan, ne lapen CPIML, lason atum aphan ke nelitum perem lappo pusi dak kachesiklo, kadokave ta. Lasi kadokave rat atum anta chorolo, lapen labangso alam ke along kaprek ta pachethanbomlonang pusi nelitum pachethanglo. Ladak Singhason ahavar along ladak pini kachesongpon lapen Congress, ASDC, BJP pen pini ladak APHLC along nangdunpetlo lapen nangchesongdunpetlo lapen nangdodunthiplo lapen pini arni President Women Wing sitame ladak pini sengpon-iklo. Lapen bangso Women Wing so-arlo asong atum aphan an sitame ka-ansose kapangtangponji, khei longri cheraikomthipnang pusi ladak Women Wing so-arlo asong sitame pini sengpon-iklo. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.